Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skangther wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Tini yo nrao no kautma se bo video wo nrao nuh ye tongmo se. Bo khe Agartala TV Association of Tripura ni conference hall wo se. Bo kthumlaimo ni kautma khe Kaubru saingmo no tui ye hingmo se. Chini Kaubru tini chung Mizoram, Tripura, Assam, India bai India ni phathar tongnai rao chung Kaubru no salai tong ou, are hing pho sorkari yo recognize sikhruhmo kroi khong tong bai ye bono brekhe ye sikhruhlai phi nai hing ye tini sakholpheh broima wo Agartala ni TV Association of Tripura ni conference hall wo kau chálaimo panda tong ou, boro wo chini Bru ni houhgra zagra kaham kaham EM, MLA, abo dei khe ye NGO boi ni BSCO, BSA, YBA bai tre tre tuithinai kaham rao boro kthumlai ye, kau kaham kaham rao salai ye, burdi kaham rao chounglai ou, boro wo MLA Pramod Reang, EM Baburanjan Reang, hing khe EM Doley, abo dei khe ye tre chini Kaubru ni soi ni krung Reverend Soron Kumar Msa, abo dei khe YBA ni President John Molsoi, akhe Bru Sahitya Academy ni tuithinai, abo dei khe ye Bru Social Culture Organization ni joto suh tuithinai khe ye boro wo jo kaham lalai ye kaukti kaham kaham chálai ou. Boro kthumlai thing yo NGO boi ni tuithinai houhgra rao, EM hing khe MLA bai tre NGO ni houhgra tuithinai rao kau kaham kaham sa ye, bo Kaubru no recognize khe ri ni baoh panda wo tma tma haba lanai nang abo joto suh burdi kaham kaham rao salai ou. Abo dei khe ye chini Bru haba kasa ye phaimo soimung khamung wo tini gbangma ong ye tong ha. Abo dei khe ye India wo pho state khongtham khongbroi yo chini Kaubru sanaima tong tong ye, bodei khe tini sorkari yo recognize ong ya khe ong ye tongmo le, chung joto kaham khe sakthai khe phut ha recognize ong nai hing ye joto rao phainai rao sasaolai ou. Abo dei khe ye tini dol kaham kaham khe ye buskang wo kraoh khe ye bo chini Kaubru no recognize khe ri ni baoh panda wo joto chini Bru je thing zaga tongnai pho chung jephuh pho bo ni baoh panda wo zai ong ye tongnai baoh panda wo joto no sa ye khnalai phi ou. Abo dei khe ye chini Kaubru khe Tripura wo pho, Mizoram wo, Assam wo pho, bo Kaubru mthai no khe English mthai bai khe chung soilai ou. Abo dei kheno chung buskang wo pho parha soi ye chini Kaubru ni kraing kautma khnathao khnathao, chini Kaubru ni muimung thaimung, rchamung msamung, soimung khamung gbangma poto kautma kau mtang rao no pho je rungnai sinai rao chung bo no je maimo jora wo soile nai hing ye tini yo rao phainai rao salai phi ou. Abo dei sing khe tini school rao wo se uang khe ye chini Kaubru ni soinai, soimo kroi, porenai kroi phi thanng nang pho, tini chung je bo Kaubru no sa ye tongnai rao se chini kau no tui sa ye, chung soi ye kha ye ong ya sing khe, chini Kaubru taoh wo kmanai mang ye tong ha. Being ni jati pho chini Kaubru bai solainai rao, tini chini Kaubru kauthai kaham rao no pho sosingpai ye lasingpai nma hawang buskang ong ye tong ou. Kaubru kau kma nma tong ou, abo dei khe ye taoh wo chini rungnai sinai gbangma rao chini Kaubru kau sa thing yo being ni jati ni kau dalao ya khe, kau samai ya khe ongnai rao pho tong ye thanng bai ye, tini bo Kaubru no buskang wo kaham khe tuisanai bo panda wo tini bo panda kthumlai ou. Are ong bai ye betha khe ye boro houhgra kaham phanai rao janja ni rungmo simo phrunglaimo bai buskang haba kaham salai ye bo meeting no tuithelai ou.